Laengz zingh Tin-Hungh oc. Wuov Tin-Hungh hnoi jauv daaih bun yie mbuo sieqv dorn mingh taux naaiv wuic za'gengh longx haic wuov, Tin-Hungh yaac beu jienv mbuo mingh, yaac beu jienv mbuo nzuonx maaih baengh orn nyei. Liuz, a'jang hnangv wuov Sister Jenny gorngv nor, ninh doqc wuov yiemc Ging-Sou wuov, yie mv baac mingh taux yie hoqc duqv gorngv wuov, Tin-Hungh njaaux yie gorngv, baamh mienh zoux sic maiv horpc Tin-Hungh, yie maiv duqv zuotc. Mv baac yie oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc yie nyei hnyouv, yie nyei hnamv nyei jauv. Hnangv naaic yie haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, haaix nyungc se longx nyei, Tin-Hungh a'hneiv nyei, dunh yunh nyei. Caux yie aengx zuotc duqv gorngv wuov dauh wuov, mbuo duqv bun baamh gen baeng mbuo oc. Baamh gen baeng mbuo naaic se hnangv mbuo gorngv wuov, mbuo nyei phone ni, mbuo haaix zanc yaac hnamv jienv mbuo nyei phone. Haaix zanc mbuo hiuv jiez sin daaih nor mbuo lorz mbuo nyei phone aqv. Mbuo daaih ziangh hnoi nyei mbuo phone naaic haaix zanc yaac hnangv gorngv yiem YouTube fai ni, ninh mbuo gorngv oix zuqc ninh mbuo njaaux taux mbuo duqv bun naaiv baamh gen nyei jauv nyau jienv mbuo longc, bun mbuo haih jiu tong caux Tin-Hungh oc. Aengx caux hnangv gorngv taux wuov, mbuo nyanc hopv nyei yaac zeiz, mbuo caux mbuo hanc nyei nyungc-nyungc oc, mbuo zuqc bun Tin-Hungh yiem ndaangc yiem mbuo nyei maengc. Liuz nor mbuo haih gan horpc Tin-Hungh. Maiv duqv mangc right side, maiv duqv mangc left side, mangc dingc Tin-Hungh oc. Yie hoqc duqv hnangv naaic, gengh a'hneiv haic, gengh buatc sieqv dorn gengh camv gorx. Yie zueiz jienv wuov yie mbuo nyanc hnaangx nyei dorngx camv laanh nyei, yie mangc mingh mangc daaih gengh buatc sieqv dorn camv gorx. Yie buatc Ziouv Yesu yiem ninh mbuo nyei maengc. Yie gorngv, yie hnamv daaih gengh naaiv gengh peix fuc haic Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv oc. Liuz nor, deix nzunc hnangv gorngv maaih wuic nor, tov mbuo sieqv dorn yietc zungv caux jienv mingh oc. Za'gengh wuov, ninh mbuo zunh doz daaih za'gengh orn duqv nyei hnyouv camv gorx caux ninh mbuo baaux nzung nyei gengh lead mbuo into worship naaic gengh mbenc jienv mbuo nyei hnyouv daaih muangx Ziouv Tin-Hungh nyei kuv fienx oc.